anniversario di giovanni pascoli sono più di trent'anni e di queste ore mamma tu con dolor mai partorito ed il mio nuovo piccolo vagito t'addolorava più del tuo dolore poi tra il dolore sempre del timore o dolce madre mai di te nutrito e quando fui del corpo tuo vestito quando ebbi nel mio cuor tutto il tuo cuore allora sei morta e son vent'anni un giorno e già gli occhi materni io penso a vuoto e il caro viso già mi si scolora mamma e più non ti so ma nel soggiorno freddo dei morti nel tuo sogno immoto tu mi accarezzi riccioli d'allora grazie a tutti grazie a tutti